Min dee lar ɛ tekɛ suɔr ɛ kuɛl ɛ nɛn ni ca bo̱o̱r cär ya käp. According to analysis, kɛn go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba gua̱a̱n ti bo̱o̱r cär ba ŋa̱c tuŋ ti bo̱o̱r cär thi̱n exactly. Kɛ ɣöö kɛn ɛn jɛn ni mi luɔ̱th kɛ kɛn dual kɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca yu ŋäcɛ kɛn ɛ tuŋ ŋa̱ diɛt mi ti bo̱o̱r cär thi̱n ɔ. Dee kulɛ target kɛ ɣöö jɛn jiɛl kɛ jɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi la dual kɛ yɛ pa̱ny ɛn jɛn in go̱o̱r bia moc cap. Ɛn jɛ nɔ ci yu ben kua AI ti kɔn kua la wee generate kɛn. Kɛ ɣöö nɛ bi na kulɛ pɛth dee bi wee mi bo̱o̱r cär ka käp dee kulɛ sur dee kulɛ ŋa̱c jɛn wani. Kä ŋa mi tëë jɛ. Ɛn jɛn in go̱o̱r ba ŋa̱c nɔ. Ɛn bo̱o̱r cär ɛn kap dee ciɛ mɛ dee wä ca lär yi kɛ ciɛ mɛ dee wä ca nen kɛ sur ɛ ca käp. Dee nɛn ni duthdiɛn kɛ jɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny. Ɛn bo̱o̱r cär tɛŋ. Ciɛ mi dee wä ca nen kä photo ca gɔ̱r ca bo̱o̱r cär tɛŋ ca käp. Thilɛ jɛ. Ɛ mi dee nɛn duthni kɛnɛ jɛ. Ɛn jɛ ni bia ŋa̱c ni nɔnä. Ŋän lat analysis mi ca ran dee ya jur thiee kä ŋum yi tuɔ. Ŋän dee nyuur dee ŋa̱c. One, two, three ni nɛ ɛ kac. Mɛ thuɔ. Yi thuɔ. Cɛ rɔ jur ɣöö dee ran thiee niööth kɛ ŋuni thilɛ jɛ. Ti nyuur ɛn dee analysis dee guiy ni nɛ. Tɛ di na wä na di reaction na kɛn di. Jɛ mɛn one, two, three. Ɛn kɛn ni bia ŋa̱c in ti tɔ̱nä. Cu ja bia bo̱o̱r cär, cu ja ba ku ŋa̱c dhaatu. Mɛ rɛy ko̱r ni kɛl, cu ja ba la ŋa̱c kɛn tuŋ tɛ thi̱n ni. Ɛn bo̱o̱r cär. Kä cu ja bia i̱ thur bä. Komɛ ci nɛ la̱r ca̱p i̱dan mi cia liŋ ni kä ci gɔaa. Cu ja bia thur dee nyɔɔth nyuɔth nyɔɔth this time. Jɛn ba ŋa̱c ɣä ŋa̱diɛn nä cu ja nyuɔth jɛ. Tɛk ti ŋuan diaal ti nɛn ja̱l nɔ diɛn kä media. Ci lɔcna ci jiääk. Yɛn cu ja bi lɔcdun bi jiääk. Kɛ ti liɛŋ ɛn pe lɔkä. Ɣöö tɛ gua̱th ti ca ka̱p kɛ ŋuni tɛkɛ ka̱a̱cni ti mat kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ba yɛ duay dual. SSPDF in ti pe lɔkä mɔnä. Kɛn candiɛn da̱k kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Tɛkɛ tuŋ, tɛkɛ in dee in ti ka̱p kɛ puɛ, ɛ Makal Kuɔl. Kɛ tuŋ mä dɔ̱ŋ mä ka̱p kɛ general mä dɔ̱ŋ mä kɛ cotdɛ ni jɔɔy. Kɛn ca liɛn yo̱o̱ da̱k kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Ɛ mak ɛn tuŋ mɛ te Makal Kuɔlɛ. Ca diɛn kual cik wä kɛ Pul Col, cik wä na Mɔtɔt. Wä ci wä kɛ Mɔtɔt ca diɛn kual ɛn wani. Ɛ Mɔtɔt thilɛ dee in te ca wä jɛ thi̱n thi ko̱r mä ca tɛɛr. Ci wä wani. Min te mäc ri kɔn ti kuɛl nɛn nyuɔ̱th kɛ ca Mɔtɔt käp. Thi ko̱r mä thi ram mä cikɛ yuar mac. Thi ram mä ca kulɛ juuc nɛ mä tɛ mäc kɛ ti a wul käp thilɛ jɛ. Ɛ mäc kɛn ti kɔn wa wä ca nɛ kɛ piny. Bi ba kua na lɛ duay dual kɛ propaganda diɛn kɛ ka̱a̱cnikiɛn. Kä mi wa kɛ yuar mac. Nɛy ti bi kän bi kuɛ. Mɔ jäl kɛ kɔmɔ ɛ lia̱a̱. Ɛn ɔ jäl kɛ wurwur nɛ ɛ lia̱a̱. Tuŋ in dɔ̱ŋ in te kä tuŋ in dɔ̱ŋ mi wee bee kɛ yuayɛ. Wänä Piɛri. Kɛn dee wänä Piɛri. Ca na wä jiɛ wanɛ ca SPLM-IO ca wä jiɛ. Ca kɛ duay mac. Ca diɛn nyɔ ri̱i̱ŋ cikɛ ri̱i̱ŋ cikɛ ri̱i̱ŋ yuay. Ko̱n yuay bɛ ci gaari SPLM-IO ca diɛn lɛ jɔw thi̱n. Mi ca kɛ juɔ̱ɔ̱c ca kɛ juɔ̱ɔ̱c yuay ca lɛ bä jiɛ cɛ bɛy nyɔ ɛn na cɛ mi thieek kɛ kɛ. Ca diɛn nyɔ wä yuay ca diɛn nyɔ wä raar. Gua̱th ti kɔn in ti nɛɛn in kulɛ tekɛ nath puɔl naŋ ni jɛ rol kɔn diaal ciɛ yuay nan tekɛ thi̱n ɛ gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ. Kä kɛnɛ ɛn diɛɛrɛ diɛn ɛn kumɛ diɛn mɛ kumɛ mɛ te na Jubɛ mɛ. Min te kä Biɛl Pa̱a̱m ca ɣööth ɛn kä Pɔk Tap ɛn pee buɔɔr mi nɛ kɛɛr. Kɛ ɣöö jɛn ŋa̱ckɛ jɛ lathä kɛn na Jubɛ ni wan mɛnɛ kä cä yɛ jiöödi cä yɛ jiöödi nɛ kumɛ diɛn. Mi wee wä pɛɛn in thɔŋ mi nɛ ci Jubɛ cɛ pɛɛn. Jubɛ thiɔw Jubɛ. Ɛn jɛ ni ca kä kulɛ juɔc piny a Kiir kä Jubɛ kɛn diaal cɛ kä jiɔ riɛŋ na front line bia kulɛ tɔɔc kä ɛn jɛ dhɔr na pɛn ɔ. Wiakɛ ji̱ rɔl yik riŋ in thɔŋ i̱ bi wä com ni kɛn thɔŋ i̱ ko̱o̱r dualkɛ in kuakɛ dee ma cikɛ dee te kɛɛl ɛn dee thiäk. Ba ɛn dee ba wä nyɔɔ yur ba wä nyɔɔ yur tal madɛ nyɔ. Ba jiɔ naŋ ɛ muca naŋ ɛ ko̱o̱r. Ɛn jɛ ni ci wi̱i̱ ben kɛ tuɔ̱ŋ da̱rɛ wä. Kä dualɛ ni la̱r kɛ kɛn ɣöö ɛn a lath kɛn a Juba. Ɛn lath jɛ mɛn wɛɛkɛ nɛn pee buɔɔr nä Pɔk Tap na duk ni mɛ. Ɛ jɛn ba dee kul wä nyɔ ɔ piny nyɔ. Kɛ Kɛ ɣöö bi security diɛn bɛ yɛr mi bɛ kulɛ gɔaa. Kɛ mi wi̱i̱ na thia̱k cär mi ci ɣɔw thia̱k kɛ pɛn kɛ kɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mi wa kɛ kith thi rul di mi dɔ̱ŋ ba diɛn nyɔk rul kɛ. Ti kɔn diaal video ni kɔn nyuɔ̱th kɛ kɛ ka̱ny thi ko̱r mi ca ni tɛɛr, mi ca ni tɛɛr, mi ca na joc. Mi ca ko̱r tɛɛr ca na joc derɛ duth diɛn derɛ nɛn kä area nɛn kual nyuɔ̱th nɛn ɛ tɛkɛ cam mi ti thi̱n nä cap thilɛ jɛ. Area mi tɔt bä nä cap thilɛ jɛ. Ɛnɛ cu ja bi lɔcdun bɛ jiääk. Cä ruac ɛ kɔn kɛ ni̱n ti dee, ni̱n ti te ci wä cä wee yɛn mi wiaa ɛ liŋ bɛ ci na diɛn lɛ a jɔw. Ciɛn ɛ bi lɔcdun jiäänä. Mi wiaa ɛ liŋ ci na diɛn lɛ a jɔw cä kɔn jiö ɛn ko̱ran ma ŋɛ̈ny na la te kɔn ba lɛ ma̱r pɛl ma tɔɔt go̱o̱nɛ ni pɛl ma tɔɔt. Kä ɛn ko̱r ɛmɛ tekɛ mäc ti di̱t. Kä ɛn ko̱r bä mäc tɔ̱ no̱o̱ŋ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ bi duɔth ni kɛn diaal min ci mɔ kac. Ɛn jɛ ni kuɛl lɛn mëë ci mëë ca päc jut ja dee ya mäc kɛn diaal naŋ. Kä ni kakä ni ku jiɛ mäc ti kɔ di̱t wi̱i̱ kul te na te di kakä ni jiɛ. Ca bi tha̱a̱c nyɔ dee bä ca mäc kɛn diaal ca jiɛ kɛn. So ni nɛn kɛ ci ɣöö buɔ̱m ni riŋ kɛ nɛmɔ ɛ pressure. Kuɔkɛ ni kɛ wiakɛ dua̱c kɛ nɛy ti dua̱c kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö dhɔr pɛnɛ. Ɛn a lathɛ yi̱k nin kä Jubɛ nin na kɛ ji̱th kɛɛl inɛ kɛ waŋ kɛɛl. Mɛ kulɛ jalɛ kä mɔ mɛ kulɛ riŋ ina mɛ gɔ̱a̱l kä diɛn wänä mɔ tɔt kɛ la nam ŋɛ ni cu diɛn. Kɛ thuk ŋuɔ̱n la la̱rkɛ wanɛ kɛ cu kɛɛl bian bia cu buɔnɛ bia liŋ tɛkɛ ŋu. Ɛn jɛ ɛn wäkɛ kä yuacni thi gua̱a̱m ya käp kɛn ci na diɛn withdraw. Kä withdraw ɛ tactics. Kä ɛn jɛ ɛn ɛ kual wä däänɛ kɛ lɔ̱ŋ kä Pathai bä. Mëë te mäc diaal te ya käp mëë kul te report ɛ ba bä lar ja̱ŋ. Ɣöö wuni ma ya lar kä Pathai nɛ mä bɛy ɛlɔ̱ŋ. Bil ŋuäni duŋ Pajut. Kä ɛn jɛn yakä guɔ yakä jiɔ yɛn yor ja wi̱i̱ ɛ. Kɛ ɣöö bin dee bɛ dual mi wi̱i̱ na bɛ wi̱i̱ kä social media class. Ca kɛ guɔ thi ram mi wi̱i̱ kä ja̱ŋ di kɔn diaal ti nakɛ. A jiɔ bin yɛn til. Ɣän a li̱w kɛ mut ɣän ɛ ɣän ɔ. Li̱w kɛ bitdä. Ŋäni kuɔ̱r kɛ bä. Kuɔ̱r kɛ ɣöö ya ŋunä, ɣöö ya ŋunä. Kuɔ̱r kɛ ba mɛr kɛn kä front line. Ɣöö dee i̱ jɛn thuni ca ŋäc kɛn. Cu ja bi lɔcdun bɛ jiɛ. Dee lɔcdu jiɛ nɛ mi ci nɛn ca kɔn kith ɛ ko̱r mi ca tɛɛr thok ca na kith. Ɛn jɛ nɔ. Ca kɔn na nä ɛ kɛn. Ko nɛy ti thi lɔc. Nɛy ti nak na nɛ nä pany. Derɛ celebration diɛ nɛn ciɛ mɛ cakɛ läri kɛ thur lɔr nɛy ni video ni kɛn tin jiɛ ti ya lär kɛn celebration diɛn. Dee nɛn. Kä ca propaganda ca mat thi̱n cä i̱ jodi propaganda ma can ba diɛn kulɛ bum bin dee kulɛ bum mi wa wä liŋɛ pe ɛn dee. Ɛ guuk mɔ ti wan mɔ ca pe mɛ käp. Bi guuk mi ti thɔŋ mi birɛ nyɔ buɔ̱m nyɔ. Ɛn jɛn la̱r kɛ kɛn. Kä jɛ kua liŋɛ guuk mɔ pe mɔ ca juɔc bi guuk mi bɛ cäŋ yuar kɛn ni mac mi tɔt ba diɛn bar. Ɛnɛ tɛ thuk diaal ti ti thi̱n. Ko bä kɛ cäp diaal kɛ pɛl kɛnɛ lɛ kɛ lɛ pɛl. Kɛnɛ lɛ kɛ lɛ pɛl ɣöö media tɛ kɛnɛ ti ca lɛ wä leny nɛ kɛ ca lo̱o̱k kɛn. Ca wä lo̱o̱k kɛn ɛ media cɛ mi ya pal SPLM-IO te di kuk nyɔk luny media nyɔk kɛ ka̱a̱cni diaal. Kä propaganda ɛ powerful min kua̱c la la̱r ɛ wuni propaganda ka̱n ɛ use ni ŋa̱c. Min mä kɔn bɛ bi la nɛn kɔn ɛ kac ɛ kac. Kä jiɔ yɛ ŋa̱c ɛ propaganda gɔaa. Canɛ ŋäc. Ɛn jɛ nɔ canɛ wee mɔth ni nɛ ba kɔn mi mɛrɛ ka̱ny ni banɛ wee mɔ thuɔk tɛ nɛ ɛ nɛ lath nɔ. Kä jɛ ni ŋo̱o̱r kɛ nɔ ba i̱ duay dual kɛ nɔ ba i̱ la̱r ka̱ny mi bi lɔc bɛ ŋɛɛr ni mi̱eth ci bi mi̱th. Bɛ i̱ duay dual cieŋ tɛ mi gɔaa mi dee la̱r wän mi dee buɔ̱m wän bɛ i̱ duay dual. Bɛ i̱ duay dual ni gua̱a̱t ti thi̱n nɔ ci ti kä front line kä ji̱ bɛ i̱ dee bä. Jɛ ni ŋo̱o̱r kɛ nɔ. Wa go̱r ŋu. Bɛ ram mi ti gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi dee rɔɔd bum cieŋ nyi ti kä front line mi te kɛn dee mi dɔ̱ŋ mi ti kui̱ Bentiu ti kui̱ nikä. Ɛn kɛn dua̱ckɛ dual ɛn tɔ cieŋ te ram mi dee go̱r dee kac raar mi cɛ yu nɛn tɔ dee yu kac raar. Kä mi tɛk ram mi go̱r yɛ wun nɛ dee kac raar kä SPLM kä SSPDF kä cɛ ɛn kac nɛ wun nɛn cɛ bi kac raar. Kä mi tɛɛr ram mi go̱o̱r dee ka̱r raar kä SPLM-IO, wek kä yu nɛn ka̱ny nɔ ci SPLM cɛ mɛn lɛl nɛ SPLM, SSPDF dee ka̱ny raar. Ɛn kɛn ka̱ny ni go̱o̱r bia ŋa̱c ti tɔ̱nä. Ɛn kɛn ka̱ny ni go̱o̱r bia ŋa̱c. Ko tɛkɛ nɛy ti te pen juuc bä kɛ la̱r yɛn ti ti̱nä tɛkɛ nɛy ti te pen juuc. Mi tɛ pek mi ca nɛn ci wi̱c yiër mi tiamɛ bi na diɛn woc thi̱n. Bia kä ŋa̱c in tɔ̱tɔ̱nä. Kä duundan ɛmɛn i̱ canɛ lät ni kɛ force recruitment thilɛ jɛ. Ɛ Kuoth bɛ kɔn no̱o̱ŋ kɛɛl ni yɛ min kuɛ kɔn lɛ no̱o̱ŋ kɛɛl te di mɛ. Ɛ jɛn. Ɛ min kun ɛ ilɛ ŋa̱c ɣöö ciɛ ko̱r raan ɛ ko̱r Kuɔth. Ciɛ mɛ dee lɔ ju la jiäk ɛlɔ̱ŋ. Thiecnɛ ni Kuoth a wurɛ. Mi ɛ wä ki̱dɛnɛ ɛ wakɔ thi̱n kɛ jɛ wä ɛn wä ɔ. Pär min ŋäcnɛ jɛ thim bi rɔɔdi nyɔ bɛy kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ nyɔ. Mi ŋäc yɛ, mi ŋa̱c yɛ, mi ŋa̱c yɛ ŋän mi yɛ wee jiäk yɛ la jiäk lɔcdɛ thil mi yɛr mi bi nyɔ bɛy kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ nyɔ. Mɔ jɛ ɛnɔnɛ. Cu ja bi la jiäk in duɔ̱ɔ̱r bi lɔc bi jiääk. Kä ti̱i̱r kɛ mäni bi ɛ peny di ŋa̱nikiɛn di guakä poth tɔ. Cä ni lar yɛ. Kɛ desperate na lu ruac kɔŋ ni ti ni ti. Pekɛ video ba wä lɛl yoy yoy ni ba wä post. Kɛ wä ba wä kɛ mi wa ɛ spokesperson. Kä ti kɛ nɛ, ti kɛ nɛ go̱o̱r kɛ ti ba diɛn kul bum. Ɛ moral ɛ wulɛ ŋu mi lɛl kɛ ter jɔ. Ɛ moral ɛ mi jiɛc kɛ nhial kɛ ka̱a̱cni biadun bum. Mi la ruac na bi na diɛn bum ci na bum na diɛn kɛ ruaacni kɛ ɛn jɛn ɛ propaganda. Propaganda lär kɛ bin ba diɛn bum, ba diɛn bum. Kanɛ ni ŋa̱c nɔ propaganda wä bumɛ. Wä kuën na lɛ dual dual ni duel lu jɛ nɛ ni bi nyin ni car piny ni nɛ. Gari thuɔk kɛ ka̱c ni nɛ. Bi kulɛ yɔp nɛ kɛ jɛ nɔ. Jɛ lär kɛ jɛ nɔ.